bana ke ba founa gore mama a o se o tlhola ngatla mo gae o tlile gape o tlhola ngatla mo go papa o tlile gape. Lekgarejana la dingwaga tse 40 Sophie Modise yo e leng moagi wa motse wa Ikopeleng gaufi le Ramatlabama kwa ntlenyana ga Mahikeng o ganetswe ka beili ke kgotlatshekelo ya Molopo mono Mmabatho. Sophie o lebaganwe ke melato e mebedi e masisi. Wa ntlha ke wa polao, ha wa bobedi e le wa maiteko a polao. Go ya ka sepodisi sa Mmabatho, melato e ke ya kgwedi eno e tlhola malatsi a le 7, mme ka lone letsatsi leo mapodisi a re ba biditswe ka makuku a naka tsa kgomo gone mo Ikopeleng. Ya re ba goroga ba kgatlhantshiwa ke mmele o sa ikategang e le wa motho wa mosadi o rapaletse mo patlelong. Monna wa dingwaga tse 43 le ene o hitlhetswe gone hao a le dinthontho tsa go tlhabiwa mo mmeleng, mme ene o na itlhaganedisiwa kwa bookelong. Dipatlisiso tsa mapodisi di senotse gore ene monna yoo o ne a goroga bosigo gare mo lapeng la gagwe a patilwe ke mme mongwe wa moeng. Pegelo ya sepodisi ka ya gore ya re morago ga nako e khutshwane bobedi joo bo setse bo le mo sephiring, mme wa lelapa e leng Sophie ka sebele a re palakata, mme teng hela hao matlho a gagwe a mmontsha molekane wa gagwe le mme yole wa moeng ba bina mmino wa setso. Pegelo e tswelela ka gore Sophie o na itlhaganela a lotsa thipa, mme ka yone a ba atimela a tsatsanka mebele ya bone bobedi joo diphatlhaphatlha tse di senang palo ntle le kutlwelobotlhoko epe. Mme wa moeng ka gangwe a latlhegelwa ke botshelo gone hela hao e le hane a re o leka go lebotsa phokotse, ha Sophie ene ka ponyo ya leitlho a tubulwa ke sepodisi. Ba lelapa la mme wa moeng ba re ba rukutlhegile maikutlo ka tiragalo e. Be ke bula a bitsa Mabota ngwanake, be ke bula ka fenster ke re Mabota a hayo o ile go bereka. Ke nna ke le mo tlung a ba re ke kopa gore o tle kwano for gating ke nna Sophie. Ke be ke tsamaya ke rwala ditlhako ke be ke mo latela ko ntle. Ha ke tsena ko ntle o ntha a re Ausi Martinisi nna ke tswa ko Limpopo. Ha ke le ko Limpopo bana ke ba founa gore mama Ausi o tlhola ngatla mo gae o tlile gape o tlhola ngatla mo go papa o tlile gape. A re ke be ke tsena mo tseleng ke tla gae a tla le o buto mongwe mosimane ke tsena ke mosimane kampo ke a buto tlile le ene a re ke ena mo kupile gore a tle le ene mo Ikopeleng a mo tseise tsela. Ha ke tsena go go ene ko gating o ntha a re Ausi Martinisi Tumi o ratana le monnaka ene ke kgala ratana le ene jaanong nna ke le Sophie ke mmiditse Steken. Be ke mmiditse Steken be ke re nna ke be ke ithakere ke mo betsonyana fela ka go o tla bo betsa motho ke be ke tswa mo gene re kgaogana Sophie a tsamaya le nna ke tsena mo tlung ke tla go robala. Nako e ke ka 1 wa bosigo a ba tsamaya ke be ke tsena mo tlung ke robala. Motsadi a re kutlobotlhoko ya gagwe e etegisiwa ke gore ha ne a utlwa molaetsa ole wa bosigo gare ga ise a be a akanye gore moya wa morwadie o ka tswa o kgaogane le nama. Tumi e ne e le ngwana o siameng le gane a sa nkutlwe o na tsamaya na inwela kwa inwelang teng ore na le mo maitisong a bojalo ore o na anwa ha kitse mare ene e ne le ngwana o siameng. Ke utlwile botlhoko thata re Tumi re tlogetse ke ne ke sa gopola gore nako go teng ke mmiditse Steken ga ke a tswa gore Steken seo ke polao.
Tumi o tshotswe bosigo bo Frensiki ya tla go mo tsaya ya tsamaya ka ene a ko ga ra mmona le ga a tsamaya. Ga e se motsadi hela yo a hutsahaditsweng ke tiragalo e ya bosetlhogo e. Masika le one a re dipelo tsa bone di tsweletse go rotha kgodu ya khibidu ya madi. Ke utlwile botlhoko thata bagaetso, ke utlwile botlhoko ngwana ga nna ke o tlhokafetse botlhoko re sa mmona le go mmona, ga ra mmona re utlwile fela go toko mmošare ko bophelong. Ke kopa Modimo o re okeletse o re tshegofatse re rapedisege, Modimo o re bee diatla. Ke nna malome wa tsone fa ke mo ga kgaitsediake ke nnake yaanong ke tlile go mo gomotsa ke lla le ene ke re Modimo o mo sireletse o mmaballe gareng ga mathata a leng mo gone. Tota setlhogo se re se boneng mo Ramatlabama re le bomme re le botsadi re utlwile botlhoko tota, ka jalo ke ka moo re sa kgoneng go tloga re palelwa le ke go robala, re tshaba le bana ra ba tshaba. Lelapa ga la itumela ga ya letsa monate, ga go monate mo lelapeng ka kganye e diragetseng so seo ke seo sa ntlha se diragala mo. Setlhogo se se diragetseng ruri re kopa gore Modimo e nne tiragalo ya bofelo. Re ne re re lesika lo lotlhe la ga Ramolokelo, lesika lo lotlhe le tshedisege e ga se tlholontšha ke thato ya Modimo. E kete Modimo e ka nna Modimo wa bone ba mo ikanya go fitlhele ko bofelong. Hela jaaka motsadi mongwe le mongwe, ngwana ene ka gale o sala gopolo hela ka tse di neng di tlhatswa motsadi wa gagwe pelo. E re kgaogane go le Satertaga o e tla reng la bobedi wa teng a ba bolawa. Tumile le ngwana o e reng ga a tsena mo gae mo a ba fitlha le ga a robetse ko le ga a tlhotswe ko o fitlha a tshela metsi a koropa ditupu tsaka a konomaka sekono. Re be re tlhatswa le di-washene le Tumi ga ke tsore ke go tlhola ke mmona ke di mo di-arthritis-eng gone yanong yana. Molatofadiwa e leng Sophie yo ga jaana a imileng ka dikgwedi tse di tletseng di le 7 o sologetse go boela gape kwa kgotlatshekelo ka go tsweletsa kopo ya gagwe ya beili. Kgwedi ya Lwetse e tlhola malatsi a le 30, mme ka yone nako eo go kgonagalo e ntsi gore o tla bea setse a tshotse lesea.